Malɛ malɛ, gua̱ni mal. Ɛ jɛn ko̱r ci pak thia̱a̱ŋ kä cɛ rɔ nyɔk pak ɛn te kä kenɛ ni pak. Nuääri ci kɛn dee go̱r ɔ nɛ kärɔɔdiɛn kärɔɔdiɛn. Mɛn ban liŋ kä tekɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛ ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bia mɛn daan ɛn lat gɛ ɛ ram mɛn daan ɛn la ɛ te kä social media kɛ kui̱ matdä Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bia ruacdɛ bia jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä palä rɔɔdun piny. Cä yɛ nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Ŋuaarä. Ɛnɔnɔ. Welcome to ma Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac cä yɛ nɛr. Cä nɛr kɛ nɛr kɛ lɛn kɛ thaak. Jɛn ko̱r ci pak thia̱a̱ŋ kä cɛ rɔ nyɔk pak ɛn te kä kenɛ ni pak. Update kä Maganis gua̱a̱ te nɛ kɔn thi̱n. Gua̱a̱ te chairman, commander in chief Simon Gatwec Dual kɛnɛ Johnson Olony kɛnɛ kiɛn diaal. Adi, mi ci tuɔɔk cäŋ da̱a̱r naan. Kɛ ɣöö gua̱a̱n ɣöö yɛn Nuääri. Min go̱o̱rä ɣöö bä nɛmɛ lat täämɛ kɛ thoŋ Nuääri. Bia jɛ kulɛ liŋ a gɔaa. Kɛ ɣöö kɔn i̱ kɔn Nuääri ci kɔn go̱o̱rä banɛ rɔ näk. Gua̱a̱n ɣöö bia jɛ liŋ a gɔaa kɛn ti lat kɛ ti. Thiaŋ kɛ wä ci kɛn a ɣɔn kɛnɛ Riɛk Macar dee kɛ ben. Kɛ ɣöö Gatwec Dual cɛ lar thil ram mi go̱o̱rɛ bi nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ. Thiaŋ cikɛ ben, ci kɛn a ɣɔn dee kɛ ben cikɛ ben fail. A walɛ kɛ cäŋ däär naan cikɛ luny jɔk. Cikɛ luny jɔk. And then cakɛ bä ŋa̱a̱k. Kɛn kɛ ni cop a jalap. Cakɛ bä ŋa̱a̱k kɛn kɛ ni cop a jalap. Ɛmɔ jɛn bia ŋa̱c kɛ ɣöö kɔn cäŋ banɛ rɔ näk kɔn Nuääri bia ŋa̱c ɛŋa mi go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ näk. Jɛn ɛ tha̱a̱ŋ ɛ go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱c ni ɣöö bia ŋa̱c yɛn diaal ɣöö ram mi go̱o̱r ɣöö banɛ nyieny. Kɛ nɛ Gat Macar kɛ la bee tɛmɛ tɔ cikɛ ben thia̱a̱ŋ. Cikɛ fail ɔn walɛ cikɛ rɔ nyɔk ɛ luny jɔk. Kä bikɛ luny jɔk bä. Kɛ ɣöö mi cakɛ luɔc jɔk ɛ jalap kɛn bä bikɛ luny jɔk. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lar ɛ lazim bi kɛn wec ɛmɔ bi kɛn ɛ käp. An yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn täämɛ cäŋ banɛ rɔ näk ŋa̱cɛ jɛ ɛ Gat Macar tekɛ barnamij ɔ banɛ rɔ näk. Kɛ ɣöö mi cɛ pälɛ ɣöö bi na nyieny cɛ biɛt kɛ biɛt ɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Cɛ go̱o̱r ɣöö buɔ̱mdɛ ŋot ɛ thi̱n kiɛ thilɛ. Derɛ gui̱ny ɣöö buɔ̱mdɛ kɛnɛ nɛɛkɛ ro̱ŋ ɔ kiɛ cɛ ro̱ŋ. Derɛ biɛt kɛ biɛtdɛ derɛ kumɛ dɛ ran. Ɛn täämɛ cɛ go̱o̱r ɣöö jɛni bɛ tɛɛr ɛ ko̱r. Kɛn Nuääri ti kɛn kɛ mëë ko̱o̱r ci kɛn dee wä ko̱o̱r kä ti kɛn kɛ mëë ko̱o̱r dee kɛ wä ko̱o̱r. Nɛmɛ ɛ mëëk raan kä ruaadɛ ɛn ɣöö bi Nuääri näk kɛ kui̱ naath. Ɛ raan mëëk ɛmɔ kä ruaadɛ. Mɛn dee yɛn kulɛ mëëk ɛn täämɛ yɛn Nuääri mɛk ɛn ni mal kɛ ɣöö yɛn cia dee lɛ ŋot kɛ mi li̱w yɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th mi dee kɔn go̱r ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ ɛ buɔ̱m rɛy wec dan kɔn nɛy ti naath. Dee kɔn nööŋ ni mal kam ni kɔn dee nɛ buɔth kɛnɛ rɛw ɛn dan ɛn te rɛy wecdan dee nɛ jɛ woc. Kɛ ɣöö dee kɔn tekɛ mal kä dee nɛ wecdan dee nɛ lat. Ciɛ gua̱a̱th mi dee go̱r ɣöö to bi na nyiny kam ni kiɛn. Kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw mi tekɛ thi̱n kɛ ɣöö to gak kɛ kui̱ kuäärä. Nɔmɔ cɛ gɔaa ɣöö dee na rin mat thi̱n. Kɛ ŋäc kɔn ɛ tëë mi cɔal i̱ power struggle la tuɔɔkɛ. Kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ gua̱a̱th mi dee kɔn tha̱a̱cni dee kɔn kɛ kɛp.